Pongkaham takok tai bukuk sang okra sakra rokno na je nai tongnai rokno jotono lamsugo ang phai sobajak tini khangrai teisawo mo mungia bari ardi block bai khobjak khangrai teisawo ang tini o je dabo mo muntang thangmani lamao laharo tongo ang o kesaro phiaba ang tini oro ni buskang kok sanai mangkai ang o lama kinara nukhna oro khangrai teisa hanai o kamene bumung rok bebak tongmani khangrai teisa hani tongmani phiaba dabo kakra sora hanai rijak takuro bukrok chini kok bai rekhi tangba nang khangrai teisa hani sima khamlai phiaro kakra sora hanai seitonika o je lama kinani je milestone manu o holongo chini kok chini hukumu mukumu srisitini simi chini je ha naikole phemanok chini kok rok mai kono kamai tongo takuro bukurok sal burum burum naine di nang tini phunoga nang i koro buskang naine di norok nugi mana ojo holongo bo chunu mang joro tamni sijak chini kok rok mai kono daiba ngi thangi tongo ta kawma bor rok bukharo nang jak yang na nahane di kakra sora hanai sijak sekang tam tongmani mo samni kami tibra soroni kami khangrai teisa hani tongmani oro naine di kakra sora sing thaka जों दाबो o jugo o social media ni jugo जों दा phon to mohaikai political log ni bisingtui जों khlaijagui tongkho takuro bukrok belai lasima sijakok naidi jotto lama laharo kina rogo milestone mohaikai kai langthang holong rogo bumungsi chini kok bai joto kisu tongma rok apro bebak no bangla kok bai convert mani hin hanedi salaijagui thang kakro sora sing thangsu khangrai teisa sikei tam khambaro o kamini borok ba neta rok hinjangnai rok tifang hinjangnai rok borok saima khamlai kakra sora riawoi khangrai teisa ni rima khamlai belai wansuk janai kok takuro bukrok ni bumung kisa saimana musung mane bumung kisa bumung khai ba surendra de bormata nong o kamini bumung rokhai kamini bumung no ko bahadur sodar pa kamini khata bo blog klai mo amne ko mongya kamini blog oh mongya bari adi blog andar klai na hangaro to ang tamo kamini bumung bahadur sodar kakra sora ni sijang no ang tising lama hangkai agi rogo ki kakra sora tomanda angke boro chini kok ba angke to khangrai teisa singna haidiba khangrai teisa kami angke oro to kakra sora singka angke tongke mo jeng wansarong ni parao sitong tongo wansan parang klai tongta angka bo tam sanai nang ka apono chini mungna nang nai nu tabo khangrai teisa na nang nai nona sora bo chom teisa na nang nai he o telemura salcha bari bo ahanyo abo bo theplo parang na nang nai angka jotto jaga se bisirba 20টা 부문고 프라이온도도 15박 너 분이 꼭꼭 탄공. 지는 꼭봐 그스리야. 세미다. 지는 꼭 에우고스다. 아버님 바그녀 다불에 지니 부사부티로 아도닉 딘 부족한 속바이야. 딘의 버딘 스라이 카네로 부문. 예, 우노팅 파이야. 진 파이야. 먹을룩 파이야. 다모몸 띠웅나낭. 아모 웅나스낭나이 히 다불게 진 스라이로 판리리카 오 판리로 밀마 탕나이 때도 mo ki sina ro ki chim boro re sina na wansar ro wansar ro phai si bebli oh hao wansar ro phai si be chin boro ma thum ko se ma se lama ro je khlayo wansar tam sanai kaka aboni afar jagi afari to mane char cha na jingni phana na ching ko aboni upor kaisa protibar se khani kri hinga he tam goi ko mane khangre tise no ma kakra sora hingna na kakra sora hingna na hi hinta kayaknya baru jengam tihin ini protibat kayaknya kering. Ketobet tabung ni serai rok je adunik ni dina, siki tung tangga baikya, serai rok makol nuk pebikya, je serai rok makol nuk je baru je tabu poriborton bung kayaknya himan adu sotto nok layu. Tobe jeng to bunyi busani jaga to cini jaga to bunyi busano hapaikya ta kong serse bunyi busano kita nang dong. 아예 디바 진동 뭐 보리고돈 카지 말이야 다보 증누 까까 다보 사테 모이도 모노 다 하타이 코토 버모나 하타이 코토 니 플레게 수도 아 하타이 코토 니 카이서 붕 팔토 모 바이토 치니 সমস্যা সমাধান ইয়াবলে ngai jeng aro khai palta rongkha yang bising basang kai chini tibrasa ko goi sijak tumarok se bangla rok khai sijak rong ngai au khai
tabuk saka hangka wan sarok ponto chini khangrai tisa hangka kaisa khangrai chi hina rengya wan sarok na ringya borok tamno hin khangrai tuisa kuthai si hine borok borok to কিন্তু ফাই তং borok কাকরা ge borok phaipano siman sekang to khangra tisa tam huni ma sengkana borok sengino sinable 승기야 na sengya na borok 승행 수요 borok ye sengya ke chin ko bai se manai borok 자가워서 부문 부사만이 파이자 가고 스포트로 필리시 파이자 큰가 봐 hao 그러니까 바로 파이자 그러니까 수도 마도 뭐 자감도 시행한 거 수익 그 항비자 라마 그냥 수익 그 항비자 탄가 아버는 흔어 진이 이제 진제 북궁바라 액족 궁거 조리 동성 그렇게 마이 없는 거기야 bukung bara ya ko kaka ti prasa si 아 이제 디프라사 봉소 디프라사 봉소 볼때 좀 북궁바라는 거요 bukung bara ka bo sak sak no pengai masi do chin bukung belai nai thok kaka ni bukung belai nai thok do ke abo chung ti prasa kai ngo 아 wan sarok hi hinna bukung kolok ni boro neng khana ka 해나다 비싱 바사 khana ka do kaka sa 나도 하나 예 nga bukung bara rong ke chung sak no pengai masi ko cha ngai do kaka ni nung buti ki cha ja ni nukung ro ko nung tam samro khlai 다음 가자자나니 아하냐 약동네 까마이바 기시 가자자와 아니 개 탐바로가 하냐 mấy cái rong mai rồi kia mi sa khalai sai tong da ani srai rong mang nei salaro tong khoi jotono metric pa dingo BA MA ro porijak porjonto sa sakri porjonto maya ta porjonto krui ka joton bekar mang no kar kai kya ka ja joton janja bihi sa tong da alada khai tong mai do 애근이 동국 타고 봐 단장에 아니 살아요 그 사람하고 애근 동국 단장에 살아요 그러니까 정너 커버 버리시 뿌라봐 너로 알아와 개도무르 그 탕동의 시리 그네 거로 마이로 갖고 클라이의 스라이롱노 파이라 오야 곤틀랑 탕베자 암비케 동다니 빠라 아니 너카인 고세 띠고 띠무 사마가체 아자 빠라세 마카고 맞다 부스랑 khana ni boyas ke omor tabu sorry khana prayon to soatu posaturong khana asome porimane kagose potre amti tongta dong ke belai hambai kaka do no bo kaki no hambai do hambai naidi no nuki makhana no uklogo ro nuna sora ni sijak nuna sora som tisa tongmani o nuna sora no som tisa sikitam khaba som sikitamung nuna sora no tangi nuna sora sinai ro som tisa simia diba or ki bangla kok no nangoro mo hasam ni ba takuru bukrok blai wana nani kok wan sungna ni kok dabu fonto chin bororok mo hai sei klangmani mai lustu no ko sei klangmani kuno hedek jagya bukhanang jagya mungsang jagya mo hai kabang thayo tongo oro simia chini kabang ma tipra hasteo kabang ma hasuk bising basang kabang ma pradhan mantri ni yojana pradhan mantri sarak yojana lama hanai mal ustuno kayai chini tiprasa kok thaino tiprasa ni kok thaino tini bangla bai siklama nugo takro bukrok not only oro simia kabang ma thayo nor nugi manana mai kemang choli nai sung moki state government ok sinan power tongoro edisi hapang kai tam kai tong khaban ro nomor no kia khai diba sudo roman script sanglai to khayngo mor khai phegi asin bagai nor wan sugina di takuro bukro belai wana sinja kok dabuni ojorawo borno nokha saka thangai tangi to maikha nokrok general to sei supungui payoi dabu khai edisi amche sino moi ke sei tongkhu seilai tongkhu seijagi tongkhu sung belai lasima sijako जों बुफुर कमप्लेन खायनाय जों बुफुर कासु सिनाय general sika dabu chin o edisi amche rok se moi ke silai dong abo sei de manba takuro bukuro sei maya state government rok edisi no borok naikoli maya takuro bukuro belai lasima sijako oro nukha naine di khangrai tisang na tomani phiaba oro tamo kakra sora som tisang na tomani oro tamo nuna sora nari chini kok sikrikha singki sia dofa
Ambagai ang belai khanang jagi mohairok nugi tongi mayangi tini nong pale busang go phunung nambagi ma busa kata khuro bukhurok okra sakrarok general to khaika central government dok phia ADC amcho khlaimia 39 year choli tongkha ADC mamani do 39 year khibirikha dafan sung sijana nangkhablei bupro sisa sina isini ADC government bo mono khaimanu nong ni chasi ADC hapang no khaimanu oro haste hapang khainani kono khomata power sigrei ADC ni meaning tamba takhuro bukhurok जों sak नायख'नानै हा तेव sak नायख'नानै हावो अरो नायनायनि हास्ते हापां रक माइके सै तनिखा 70 बছर लाइखा इन्डिया बाय माजार माने यांगुलो माइके मान सिजाकमा चिनि बुमुं ननस आमचाइनि तै गामिनि बुमुं रक सिमां माइके चान्स बिसुबिगा अरो थांलाय तिसारि मांगला खमुदे सम तिसारि मांगला खमुदे बेला लासिमा सिजाक ताखुरो बुखुरो Sumbu sisa sinai. Belai ham kami fasing thangman lama, yang kam montang thangman lama. Nor nugui mang khana nai doro signboard. Nai di chini dofarong ni bumung rok no. Chini buni dofani ni kok bai mang sing phalai tongkha. Emon ki bumung rok farmani yang ulo phano se dabo haini jaga rok. Kami amchai ni bumung rok. Nai di oro nugui mang khana. Belai ham to chini kok thai chini chin tipra saroni kok thai hiaro para kaming na tomani para rong thamika belai lasma sija kok takhuro bukrok o hasaka o borok ni sinimung je dofani kok baino chini identity chini hani bumung kamini bumung rok phaina nango takhuro bukrok ADC am chayo phonto chini je kamini bumung rok salai tongo abo khlaisi maiya central government bai te rajya sarkar rok ADC amchaino kono khlaisi miya takhuro bukhurok phiaba tini 39 year choli tongo je state government of the decision hamani apti kheno silai tongha chini bumung rok chini kaming bumung rok sinani ki abo state government of sir phena nango ani bumung phanani ki abo ki ang buni dofani borok phai phana nango ADC ambagi slamjak maya takhuro bukhurok o ADC ja sungbai जों chini hano जों नायख'नान बागै एमनकि चीनी कन्स्टिट्यूशन बो तंगो सामजाक आम बागैनो जों स्टेट गभर्नमेंट नि कोनो हेल्प नांगिया जोंरो सेंट्रल गभर्नमेंट नि कोनो हेल्प नांगिया ताखुरो बुखुरो कान्ट्री नि बिसिं तेकाइसा कान्ट्री 6 शिड्यूल कन्स्टिट्यूशन तंगो ताखुरो बुखुरो चीनी 6 शिड्यूल कन्स्टिट्यूशन तंगै बुइनि केरं बाय चलिलाय तंखा बले लासिमा सिजाको